Gesek untuk mobil agya. Ini penampakan mobil agya terbaru 2019-2018. Kalau posisi nomor sasis itu ada di posisi nomor sasis, oke. Kalau nomor mesin dia ada di bawah, ya. Oke, kita mulai. Nomor mesin pertama kita ambil. Ini ribet juga ini. Coba kita gesek dari sini. Oke, selanjutnya nomor sasis. Usahakan di Cara ya. Oke, tarik. Nah, ini dia. Ini nomor sasis, ini nomor mesin. Oke, cara gesek nomor mobil agya, nomor sasis sama nomor mesin. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.